This is the Zongo chief of Mara. We large, Weija Laafa, we large. TV3, TV3, Jamestown TV, wɔshishi la mɔ, wɔkɛbashɛ Nii Ayi Okufuokuo, English Alata, Laafa Maŋtsɛ. Ŋmɛlɛtswaa mli wɔkɛ onukpa ko ebakpe ni wɔkɛ lɛ baana sanegbaa. Klɛŋklɛŋ wɔbaasumɔ ni itsɛ, otsɔɔ wɔ ogbɛi fioo. Okay, atsɛɔ mi Sultan Adamu Mohammed the First, English Alata, Laafa, Yarima Laafa Zongo Maŋtsɛ. Okay, ni oyiwaladɔŋŋ, ni wɔmiibi bo akɛ ŋmɛnɛ krɛdɛɛ, mɛni ji nɔ ni nyɛfeɔ ŋmɛnɛ? Oh, efeɔ mi akɛ, klɛŋklɛŋ, dani ma afi oo afi, afi aya ni eba nina. Afi be nɛɛ wɔyɛ wala mli, ni maŋtsɛ hu, eyɛ wala mli nɔ ko nɔ, kɛya shɔŋŋ. Efeɔ mi akɛ ŋmɛnɛ wɔyɛ biɛ kɛha Laafa Health Walk, no ha ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ. Ni wɔbaabi bo akɛ, ale nɔ ni nyɛje nyɛmɔ shishi lɛ, ani nyɛna naagba ko yɛ gbɛ nɔ, aloo nyɛbashɛ shi omanye shweshweeshwe? Efeɔ mi akɛ, nɔ ni mawie ji wɔbaada Allahu shi akɛ eha ni nɔ ko anina mɔ ko. Ni wɔba, wɔje shishi yɛ toiŋjɔlɛ, ni wɔbashɛ palace lɛ yɛ toiŋjɔlɛ. Ni all lɛ, makɛɛ wɔkpe nii lɛ naa yɛ toiŋjɔlɛ. Ni wɔbaasaa wɔya nɔ, ni wɔbi bo eko akɛ, wɔle akɛ wɔ, nyɛbaashwɛ nii. Ni wɔji nyɛ klɛŋklɛŋ nii ni nyɛbaashwɛ biɛ abɔ mli ni nyɛnyɛ nyɛma sɛɛ tsu nɛɛ. Wɔbi bo akɛ, mɛni ji hiɛnɔkamɔ, aloo nibii kpakpai ni nyɛsusuɔ akɛ wɔ, ebaaba yɛ biɛ? Oh, nɔ ni mawie ji, efeɔ akɛ esa ni first time ni wɔbaashwa nii nɛɛ, wɔ expect akɛ maŋ fɛɛ, nishwamɔ ni wɔbaashwa, toiŋjɔlɛ baaba maŋ mli, ebaaba Laafa kusum lɛ mli fɛɛ, koni nɔyaa aba maŋ mli. No ji nɔ ni wɔ expect yɛ wɔ kpokpaa nɔ. Kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ fee dromɔ ni nyɛ nishwamɔ lɛ fee nɔ jogbaŋŋ, wɔsɛɛ afi lɛ, mɛni gbɛ okpa, ani ebaada fe nakai, aloo ebaaba shi? Oh, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, wɔyaa wɔhiɛ. Kɛ afɔ bo gbɛkɛ, oda shi oshwa akɛ, no, wɔsɔle akɛ, Nyɔŋmɔ aha wɔ wala, ni ekɛ wɔ ashɛ afi kroko mli, ni nii ada fe nɔ ni wɔna ŋmɛnɛ nɛɛ. Ni shi kome ko wɔna akɛ nyɛgbe tsina gbojoo jogbaŋŋ, ni abashɛ shi nɔ. No ji mɛni, tsina ni? Efeɔ mi akɛ, ayɔɔ, nɔ ko ni ayɔɔ akɛ kusum ko. Nɔ ni afeɔ naa ni, esa ni aku kusum kɛha shikpɔŋ. Koni nɔ fɛɛ nɔ ni mɔ ko eto gbonyo against Laafa shikpɔŋ, koni eya esɛɛ, koni ekanina wɔ. No naa nɔ ni ashɛ wɔshwie la shi, koni wɔkɛje. Nyɛkɛjie mataŋ. Okay, mɛni ji onaagbee wiemɔ ni okɛha Nii Laafa, yɛ mɔdɛŋ ni ebɔ, yɛ nɔ ni efee nɛɛ? Kɛ hewalɛ wiemɔ ni oha. Nuumo, bei pii ni mawie, shi mawie akɛ, Nyɔŋmɔ atsɔɔ papa lɛ. Nyɔŋmɔ atsɔɔ nyɛmi nuu lɛ. Efeɔ mi akɛ, lɛ ŋmɛnɛ, eha ni wɔ hu, wɔna wɔdaa ŋmaa, wɔjieɔ. Jeee mɔ ko hu ni shishiuɔ mɔ ko nii. Kɛ ofee problem ni egbɛ naa, ebaatsɛ bo ni ebaakɛɛ bo. Wɔsɔle, ni Nyɔŋmɔ aha lɛ wala. Koni ekɛfee nɔ ni etaoɔ ni efee, koni eshi Laafa yɛ good name. Oyiwaladɔŋŋ, naagbee obaana wɔ gbɛi shi kome. Okay. Mi ji Sultan Adamu Mohammed the First, English Alata, Barima Laafa Zongo Maŋtsɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Ni shi kome ko wɔmiibo bo omanye. Omanye aba oo. Ofainɛ wɔbaabi akɛ, obaanyɛ otsɔɔ wɔ mɔ ni ji bo shi la. Mi ji Sarki Waziri Laafa, English, yɛ Malam Johnson. Mi ji mɔ ni to wɔ jɛmɛ ni wɔkɔ jɛmɛ ha lɛ. Shi wɔda Nyɔŋmɔ shi akɛ afi eshɛ. Wɔba. Ni ji wɔ Laafa Zongo bii, kɛ ona youth lɛ, Laafa youth lɛ fɛɛ kɛ amɛ support wɔ maŋtsɛ, ni ji Nii Ayi Okufubour, because eyɛ suɔmɔ kɛha wɔ. Ni ji wɔ Laafa Zongo lɛ, ekɛ wɔ shwɛ. Esumɔɔ fɛɛ mɔ. Nibii kpakpai ni etsuɔ yɛ Laafa mli lɛ, sɛbi taflatsɛ youth lɛ fɛɛ na. Wɔ still lɛ, wɔ support lɛ. Ni ji wɔ maŋtsɛ Nii Ayi Okufubour, wɔjɔɔ lɛ. Wɔjɔɔ lɛ. Long life, long life. For life. Long life, long life. Kɛ obaatsa nɔ ko, ŋmɛnɛ, aloo, kɛjɛ leebi nɛɛ nyɛje nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ shishi lɛ, wɔbaabi akɛ ale nɔ, naagba ko, aloo basabasa ko ba. Kɛ nakai nɔ ko obakwɛ, wɔmiibi akɛ, mɛni ji nɔ ni eto nɔ, omanye sɔŋŋ, aloo nibii ni yaa nɔ, eja. Akai, eshɛ. Anɔkwale wiemɔ lɛ, naagba ko bɛ. Naagba ko bɛ, nibii nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ pɛpɛɛpɛ. Be ni ona lɛ, youth lɛ fɛɛ eba biɛ. Wɔmiiba wɔyatsɔɔ wɔ support kɛha ni ji wɔ maŋtsɛ Nii Ayi Okufubour. Maŋtsɛ ni yɔɔ tsui kɛha emaŋbii. No hewɔ wɔkɛɛ wɔbaagbo wɔha lɛ. Wɔyɛ esɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ejɔ. Problem ko bɛ. Afee lɛ peace. Lɛ diɛŋtsɛ peace man. Peace lɛ nɔ. Okay, kɛ gbɛyei ko, ŋmɛnɛ first year, aloo klɛŋklɛŋ gbi ni nyɛna nyɛsɛɛ palace ni afee lɛ fɛfɛo. Wɔmiibi akɛ shi, mɛni miishɛɛ nyɛyɔɔ, aloo mɛni ji nyɛshwee, mɛni ji hewalɛ wiemɔ ni okɛwoɔ Nii Ayi Okufubour ni efee fe nɛkɛ. Inshallah, ni ji nɔ ni yɔɔ, nuumo, nɔ ni afee yɛ biɛ lɛ, ni ji Laafa Zongo bii, wɔna miishɛɛ jogbaŋŋ. Nuumo etsɔɔ wɔ akɛ yes, lɛ is a good leader. Leader ni kɛ wɔnyiɛ esɛɛ, wɔsheee gbeyei, because eyɛ positive mind. Eyɛ tsɔɔmɔ kpakpa kɛha ni ji Laafa fɛɛ, kɛ mɔ Zongo lɛ fɛɛ. Palace lɛ etsɔɔ wɔ akɛ yes, onukpa yɛ, onukpa lɛ hu yɛ esɛɛ. Wɔna miishɛɛ waa. Wɔmiida lɛ shi. Wɔwa lɛ. Ni enyɛ efee fe nɛkɛ. Wɔwa lɛ fɛɛ ni nɔ ni eta ni efee. Amen. Wɔwa lɛ. Amen. Wɔnyiɛ esɛɛ kɛ sɔlemɔ. Amen. Kɛ wɔ life, kɛ wɔ hewalɛ. Amen. Kɛ wɔ mentality, kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Amen. Wɔ still lɛ wɔmiida Nuumo shi. Amen. Wɔjɔɔ lɛ. Wɔjɔɔ lɛ. Ni wɔbaabi akɛ, wɔ nyɛbaakpiti nyɛbaatɔ. Ni wɔmiibi akɛ shi wɔ mɛni gbɛ wɔkpa kɛjɛ nyɛ. Ani nɔ fɛɛ nɔ baaya lɛ bɔ ni esa akɛ eya lɛ. Aloo, mɛi komɛi wɔlɔ shi. Nyɛle akɛ nyɛbaafee nibii ekolɛ esa. Inshallah, wɔle akɛni wɔhiɛ jɔɔmɔ kpakpa yɛ wɔ. Wɔhiɛ jɔɔmɔ fɔŋ, tamɔ bɔ ni wɔ maŋtsɛ hiɛ. Wɔjɔɔ nɔ ko mɔ ko. Wɔle akɛ inshallah, wɔ nɔ fɛɛ nɔ baaya lɛ bɔ ni esa ni eya lɛ. Wɔhiɛ positive mind. Wɔhiɛ negative mind. Akɛ wɔhiɛ miishɛɛ akɛ nɔ ni Nuumo feɔ, nii kpakpa ni. Efeɔ kɛha maŋ fɛɛ, aloo, ni ji Laafa fɛɛ, mɛi ni yɔɔ mli, wɔle akɛ nɔ ko nɔ ko baa. Inshallah, wɔbaafee nɔ fɛɛ nɔ yɛ jalɛ mli. Inshallah. Okay, ni mɛni ji oshɛɛ wiemɔ ni okɛha Weija Laafa maji ni yɔɔ nyɛshishi, malam, fɛɛ mɛni ji oŋaawoo ni akɛyi shi jogbaŋŋ? Inshallah. Ŋaawoo ni mikɛbaaha wɔmaŋbii lɛ fɛɛ ji ŋaa ni wɔmaŋtsɛ Nii Ayi Okufubour, nɔ ni ekɛha wɔ. Ekɛɛ wɔ, wɔsumɔ wɔhe. Wɔsumɔ wɔhe, wɔfee ekome, ekomefeemɔ nɔ hewalɛ yɔɔ mli. Wɔfee ekome, koni wɔkanyɛ wɔ, wɔkanyɛ wɔnyɛmi. Mɔ ni akɛɛ, sɛbi taflatsɛ kɛ okɔ, how do you call it? Tso kpakpa. Sara fee mli. Atsiɔ sɛɛ. Wɔsumɔɔ wɔmaŋbii kɛ mɔ fɛɛ mɔ. Nuumo lɛ etsɔɔ wɔ suɔmɔ. Mɔ ni mɛi ni sumɔɔ sane ko, esumɔɔ amɛ sane. Hewɔ lɛ etsɔɔ wɔ akɛ wɔnyɛ mɔ. Wɔnyɛ lɛ diɛŋtsɛ wɔsumɔlɔ ni. Hewɔ lɛ wɔsumɔɔ amɛ sane. Wɔtaoɔ amɛ fɛɛ afee ekome. Weija oo, Laafa oo, Gbawe fɛɛ, wɔ leader ji Nii Ayi Okufubour. Wɔfɛɛ wɔfee ekome ni wɔnyiɛ sɛɛ. Wɔkase a good leadership kɛ mentality lɛ. Very good. Ni oyiwaladɔŋŋ. Shi wɔna webii lɛ, amɛhiɛ kakla kɛ nibii different. Wɔmiibi akɛ amɛkɛtsa shi aloo mɛni amɛkɛfee. Bo ole akɛ Zongo lɛ nyɛle. Zongo kusum hu yɛ. Wɔji sarki lɛ, wɔ Zongo bii nɛ. Wɔbaafee Zongo ni ji wɔ tradition. Ni atsɔɔ nyɛ fioo nyɛna. Wɔkɛ amɛ ŋmɛ jara ni amɛfee. Ni ji asa Allah, kɛ sarki jara. Awutsɛ. Jara. Jara. Good one. Nii Ayi Okufubour. Nii Ayi Okufubour, ni wɔ maŋtsɛ, Laafa maŋtsɛ, Laafa. That's Blood River. Blood River King. Nii Ayi Okufubour the first. Ni wɔ maŋtsɛ, ni Asafoatsɛ. Throne. Fɛɛ Ŋleshi, Ŋleshi ko bɛ ni. Ŋleshi Laafa. Wɔyɔɔ. Wɔ maŋtsɛ ji Nii Ayi Okufubour. Wɔkɔ, wɔbi ɛ. Mɔ wɔfeɔ yɛ biɛ mli. Bei bɛ mli, bei bɛ mli. Ɛni wɔbaabi akɛ. Mɔ sɔŋŋ. Akɛ ni nyɛshwɛmɔ shishi nɛɛ. Wɔna akɛ mɔ fɛɛ mɔ ena miishɛɛ nɛɛ akpa, ejaakɛ, Afi nɛɛ ji afi klɛŋklɛŋ ko ni nyɛsɛɛ tsu, efee fɛo fe daa nɛɛ. Wɔmiibi akɛ ni nyɛje nɛkɛ nyɛyiemɔ nɛɛ shi aahu kɛbawa, ani basabasa ko aloo naagba ko? Daa nɛɛ, nɔ ni yɔɔ lɛ anɔkwale, crowd lɛ ewa, anyɛɛɛ control crowd. Shi wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔbɔ mɔdɛŋ waa ni wɔmi. Biɛ nɔ tsumɔ nakai wɔde nɔ. Asafoiatsɛmɛi kɛ akɛ wɔde nɔ. Wɔ nɛɛ wɔ control, wɔkɛ mɛi komɛi wo hiɛ. Ni kɛ naa fɛɛ, wɔ control. Wɔ nɛɛ wɔ control amɛ, wɔbɔ amɛ fɛɛ amɛ. Fɛɛ wɔbashɛ biɛ. Wɔ nɔ ko, ti ko kwraa. Wɔ jɛmɛ kulɛ jɛ, matsɔ nɛkɛ kpaa nɛɛ, nɛkɛ da. Laafa asafoiatsɛmɛi, asafoianyɛmɛi fɛɛ, wɔmiida amɛ shi akɛ agbo nɛɛ tsɛ ya, eha ni ayi Okukubo. Ŋleshi Laafa Bɛluma Maŋtsɛ. Ina okiti, eye ta. Yeah. Nuumo, wɔna wɔle akɛ wɔbaatsu, wɔbaatsu. Wɔmiibi akɛ mɛni gbɛ nyɛkpa? Advice pii kɛ nibii pii. First, ni ma yi, unlimited. Wala. COVID-19 protocol lɛ. Wɔ parliament lɛ. COVID-19 protocol lɛ, wɔ nose mask. Nibii lɛ. Focus. Social distance, nibii lɛ, wɔ major focus. Wɔ nɛkɛ, please, wɔ. Shidaa ji nyɛnɔ. Migbɛi ji Asafoatsɛ Tumi the First. Kɛjɛ English Laafa. Yɛ English. Jɔɔmɔ nɛɛ nɔ, daa nyɛ shi akɛ nyɛbakwɛ wɔsɛɛ. Enyɔ nɔ, ona akɛ onukpai ewo wɔ ŋaa pii. Wɔba lɛ wɔ. Tso ko etswa, wɔtɛ ko etswa. Anyɔ lɛ wɔ dɔŋŋ akɛ nyɛbakwɛ wɔsɛɛ. Nakai, wɔmiida bo shi akɛ onyɛ obi mi nɛkɛ sane. Ni Laafa, manyɛ makɛɛ akɛ wɔbi Nyɔŋmɔ dɛŋ jɔɔmɔ kɛ hewalɛ eha lɛ. Enyɔlɔ fɛɛ enyɔlɔ ni baajɔɔ eshɛ aha lɛ, Nyɔŋmɔ ni ekpɛlɛ shi. Nakai eshɛ aahu, etsɔ sane kpakpa kɛha lɛ. Ejaakɛ matsɛ lɛ akɛ odaanu fioo ni lɛ hu eji. Lɛ hu esumɔɔ ni wɔji amɛ kɛ Ŋleshi maŋ fɛɛ, aloo Ŋleshi onukpai fɛɛ, ana enyɔlɔ. Ekɛ bɔ ni maŋ sɛɛ, wɔsɛɛ, lɛ hu ena akɛ, kɛ ni wɔtsɛmɛi ni eshi wɔ. Nɔ ni amɛbatsɛ, wɔ, gbɛkɛ wɔba sane ni wɔtsa nakai kpaa. Eji nɔ ko ni lɛ hu ebɔ mɔdɛŋ waa ni wɔsusu akɛ, kɛ wɔkpɛ wɔjɔɔ wɔsɛɛ. Wɔ, ewa dɔŋŋ, wɔkɛ nyɛ, nyɛba bi wɔ. Unity Boys, nyɛbɔ mɔdɛŋ kpakpa.